Mana ma aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmatwaĩĩsya mboya ya Eid al-Adha ĩwanzanĩ na mĩsikitinĩ kĩvathũkany'o, vala makũlya vethĩwe na ngwatanĩo kwĩ atongoi ma kĩũteti nĩ kana kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Minista mũveani wa maũndũ ma ũkanganĩ na blue economy, Ali Hassan Joho, nĩwakũlya atongoi ma kĩũteti maeke kũlikya ũteti maũndũnĩ ma kĩmaendeeo, aiweta kana President William Ruto nĩwĩkĩte mawalany'o me mwanya kũmina ngusanĩsyo sya itheka na ũsquatter kaũntĩnĩ ya Kĩsũanĩ. Kavindanĩ kau, aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu nĩmeũtanĩa sikũkũ ĩĩ. Ene nthĩ nĩmakũlw'a kũmalilikana na kũmatethya ala matetonya kwa nzĩa kĩvathũkany'o. Angela. Allahu Akbar. Nĩ aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kĩokonĩ kya ũmũnthĩ maitwaĩĩsya mboya sya kũtanĩa Eid al-Adha, sikũkũ ĩla nĩ ya kũthĩnza, wonany'o wa kumya nthembo yĩ mwanya. Atongoi ma ndĩni ya Kĩsilamu nĩmathingĩlĩĩla vata wa ala matetonya mavikĩe kũlilikanwa na kũtũmĩa sikũkũ ĩĩ kũmĩvoya nthĩ ya Kenya. Nyama watakazochinja wagawanywe kwa mafungu matatu, fungu la nyumbani, fungu la kwa maskini, wasiojiweza, wahitaji, na fungu kwa majirani. Na vile vile tutumie fursa hii ya sikukuu kuliombea taifa letu, kuliombea amani, kuliombea upendo, kuliombea ushikamano, kuliombea utangamano, ili Mwenyezi Mungu azidi kutubariki kama Wakenya. Atongoi ma kĩũteti na ala makwatĩanĩe na ene nthĩ kũtwaĩĩsya mboya ii kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, evo minista maũndũnĩ ma ũkanganĩ na wenzi wa mavia ma lato Ali Hassan Joho nĩumanĩa vanene amwe ma ateti kũvũthĩĩsya mũvango wa President William Ruto wa kũmina ngusanĩsyo sya itheka na ũsquatter, aikũlya maũndũ ma itheka maeke kũlikywa ũteti. It is wrong to attempt to politicize everything or every process ambayo inasaidia mwananchi. And particularly katika mambo ya mashamba. The whole idea that this government is doing today is to try to permanently put a stop on politicization of land matters in the coastal region. And kabla ya 2010, all of a sudden, you don't want to see that as a political opportunity. Unajua, ni mambo ambayo yamekera watu kwa muda mrefu. Na as we play politics with it, kuna mtu ambaye maisha yake yako hatarini kikwelikweli, ambaye mi naomba tu, tuache kuchezea mashamba siasa. Haisaidii. Kwamba sasa ni mimi ama, hata iwe ni nani, bora limetatuliwa. Na shamba, shida za shamba ni siku nyingi. Ĩngĩ atongoi aa nĩmakũlya ateti kũolanga ĩvyũvĩ ya kĩsiasa na kũeka kumya ũneeni ũtaĩlĩte na ũla makũweta kana nũtonya kũmaany'a Akenya. Ni mapema sana, bado mwaka mzima kufika time ya kura, lakini kauli za viongozi ni muhimu sana. Pale ambapo kwamba ni kauli za chuki, kauli za kuchocheana, kauli za ukabila, kauli ambazo kwamba zinaweza kuleta fitna, nawasihi. Na mi najikumbusha mwenyewe roho yangu na nafsi yangu nisiweze kuteleza, na nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini nawasihi na wengine, tusitelezeni katika kauli ambazo kwamba zinaweza kutugawanya. Sisi kama viongozi wa pwani, tunataka kutoa shukrani za dhati kwa His Excellency, Rais wa taifa letu wa Kenya, Mheshimiwa William Ruto, pamoja na kiongozi wetu Ali Hassan Joho, kwa umoja wa viongozi wa pwani, na umoja wetu ndio mwelekeo wetu wa mbele wa maisha baadaye, na umoja wetu ndio maendeleo yetu katika mwambao wa pwani. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Allahu Akbar.